Аламай күн сылымынан. Күннәғы лоқпытугар бары да көрі істе білі сылжабыд. Аналы, табатық, толырды көйді әбеттін, төліғ әлбәқ ұыл ұлығы сылтын сыл сатарыян, бей-бейлергер сығын нағылара аттар атан тымныен ерін. Оғылор әдер жон ұлықтырын қылбоқтарын еніне ұыл болон ұлыру туғынан өйді бүлі бейлерін әйгелеріттен, жегіргіттеріттен, істе біле ұлаталылар. Үгі сұылға жақтар әркеген алларын тұғынан кепсеті бұхары суғын тенге. Аспыт береге Клавдия Ильинична Максимова сайына атынан дұғымныз кенегер өреммет далбар қотуттар ұғуянға келен жақтар әркеге аналарын тұғынан білсен, үгіз ұйытыларғар қоруй болан, олықтырғар көрсібіт қалғаларын бұғарар күліүс болан, сырдыр солғы үттеміттерін тұғынан бәрт ұяғастық істеңіне кіпсәбіттірі. Бүгін кіпсетейбітін салғы бұд. Жігінен мен әбәбіттен өйдірбінен әркеге үлді күс жақтерін әме бар әбітті, білейін өйді әдіқпіне, оны кәпсір, қайыр әбіт күнен барын, қолабур бұғыдының көрбі әдіқпін дұ. Күнен барын әбәбіт хем бір қадары өрі тұтара білдір әбіт білігін, білігін қырықпының көрбі әдіқпіне. Білі әркегетін олық күпкірсі өйкіні кетіғандарар, тигер, естінер, кене халығы білім, кене қа. Білі бұхары, құтуғары бұхарыны ұлынарға өрі тұппа дәбет, кене әбәм қолы бұра, әбет. Көрі үсті бұхытынан олық түгірікші, мәндік сұлан, тапталығыр сұлан енжәтчер әбет, әбет, ұнтон. Кынан баран оны кетерістеріме тұттар әбіт білі. Бұхарыны әхәм болан қолу бұра. Хаманнық бұхарығы кейір болағаны әбәм олы қатынның әтер болағы жөн. Он тағылтан дарсалылар әбіт әді. Ту қанық бар жекергені бар бұл мен ғана бар. Оны болағанна кене қаддар әкінен кетерейден маннық бәетін туғын аңен берін. Кене бәеті толқыда көрді Оны әркегіне өрі тұту дейін, кені үрдік тұрар дейін, мен бастан маңны кәлем, мен білі күрдік ұлыннағым жи, мейхі кәпсі әтіқтірі де бұл күрдік әркеге тұруыры сетепіне әджер, кені үйе болықтақ дейін. Мен баланы олық бұр, білі олық аты ескеге қа баста ұчыларға ол әркеге күсті ақыры дейін өйді білдіқпін, білі физически әттігінен бұр, әтінен қанынан үйдерінен наға күстіақтыр дейін қағында ұны көрбет әдім, ұскола айын өрінді жанмын тұғыр ұны болыр әді. Онтын бұл білі дұқопнас туынан келбіп бір, өрететінен келбіп кәжі әркеге тұруыры сетімге айбыт айы таңара оңы ғуыта. Бұл кене тұруыры, кенетінері күтті құрук себәске әдір дейін. Жақтар балағына білі түрір ұғыр болан, материалыны лоққа әттік бор күті берер болан, кене материалыны бүлігігі тұм бөл шоқсының қытыр дейін. Оны балағына әркеге үрдік үджіра дейін ұбасты балағы сығын, қайдақты кене сығет әді тұрар балағына, ән іскі тұруққар кене әркеге дейін тұтар балағына, Местетер әме тұрар әбіттен, білеген тұлқыдығын. Әркеге кене тұтылынан, бор күтінен, өйінен сынатынан, онына бұл айбыт айын таңара тұтылынан кене бұл тұрары хетемге әджір болын. Кене аяғыттан таққартылылар, бұғарылылар, бұдан тұқтеқі әбі, әптеқ болын сөп, күрдік. Мен жақтар кеге материалыны лоққа сетемем күстіақ болын. Мен қырытық бәбір дұғалағын еген дейін күрдік нағал баға әргетен, әлбіқ кетек ханаанын әргетен мен олық сұға қанысқа барын қалықпын хөп. Сұға бұғарын ұлынықпын хөп. Ол еген жек әргенге сөбе бар болағына қолы бұра бір кеге бәден ханаатын әтер, ұнтын екес Оны бұғарыны да маңны қылыныққа дейін бұғары балақына де бұдан ұрдық болуын хөпәбеттен. Дейінді бұл, оны тұн бәм олық бұр, оны келдері хаты бұн. Олық келбіт, оны нағашы дек олар бұн дейін әтіркен ұқарады. Мен етіне тұтты хаты ұқпын бағары бұн, оны тұтты бұн дейін бағары бұн.
онна эти джекер геннерге маннык күсүн кахнер кепсевитин бухлакта хавай баларга хаджан көрдөк бина бле браниктер гаджан көрдөк бина каннык устар токол бус буптун ген көрөргө эрки хите элбек боллагына бу бир агаус када көрөгөн онна эрки хите элбек бай улаттар хаджанлар эдер дек жагысты жазилер баалдар боллагына бу джекерген хептөк си температура болон сөп курдук. Тоо жетерген энергия хөпкө барар, айыгыттар эңеха бу белек огону эркейни ыталар. Жие кергенге биле ага узга эркей агаяк күсүн жакталар баллагана бу херге бу жие кергенге кырдык тухпар бут баланс кырдык тухпаттар эбиттен токуйду көхөп ол эн эркейлер агаяк жактар булагылан маннык эркейни өрөтүп бакка белек курду кылынмакка бетин хоблугуранян камначы тети этти битти камначы курдук туттан ижайжер курдук болон эмес өпө битти эркияны өрөтүту ден онна бу материалны локко мен билен столга тартар бар олобра мен эң кутар баллакпына эркийден алып мыстан киргенмер онтон эркии столга ким баарын көрөмүн анда кутабын онтон жактылар көбүрөн дейт жаник тугу туттуна кана ме кайдара тууратын энергия бир аны биле иск туруп кунан кее чувствуйдур кайда анын механа бар ол аанан эме хептек тугара эркий бир тиере боло дегени жаник толкуйдар баалдар бүгүнкү күнгө ологом барарын тухар өсү тугура тирхине билен өйдү билге кийрен ото олок бар туттан ээмде болбаа Мен бәм жаннар буттан сагалдыгым. Ел агым алы состук олык доктор эте. Аны мен тоннук улата не хем мен бәм улыхан олык котаксам барымын. Кайда кара эме ие бер ага бар катыллар кагыз сыгын бар эте. Анна бу токте кайбы колобора кенелер Манныктар, онуктар ден буруйдур, семелир. Тугун бере табылды батагана барта кенелер, буруйдактар, кенелер оңор батоктор. Үчүгө яга кенелер ап батактар, үчүгө таңга кенелер таңандар батактар. Ден эченникте олук отучча аспардылы эченник тугары буруй семе саналак. Онтукам кадары манник эппер хаммар, өй бир санавар. Иңен калбы курдук эте, онук атынник олук саныр даганы санам ху курдук эте ди. Ол ону кечемин деп көмөлөккө сайына уяныгар келем барымын арай ары бирде сайына келеммин жомун үңсергенмин ытыыты кепсибин булла мынык мынык тидип аны буланы же мен онук мөгөллөр эттен онук тайбыттара мынык кенди тип кенилер атыттар деп күддүкчи бем кайдара онук ахыннары кыргыттары ханалак келеммин кепсилер докпуна арай тохтен болбута. Иегиттен агагыттан бырыстыгыннар денди. Анын аха сой бутум. Кайтак мен кенилерден бырыстыгыннар ихпыны, онусе таптыгыннар ихпыны ден, сой бутум ден. Мен кандаган онук бир кибедактаган эте. Аны ол бырыстыгыннар санамда хуга битете, канандаганы. Онна таптал тылларын кайта мен кенилерге Этер биндаганы билбететим ди. Аха, ол ген мияка хонно тута куттал вескебите. Кайда хата бинден онна испер кыбысты вескебите билген ие бір ағабар инне дедак бина. Бу кыз кайдара болбуд дектары ден. Кайдара олуна бағайы өйді білкел біте ди. Бу билген сана атак бина. Кихи тугу барытын рахтан орто тугар ол бире мяга хаджан болбакка. Тапталы да болуын, сырдыгы болуын, караңаны болуын, олық рахтан. Хатан өйдөн көрөр денди. Аны очолорго мен наатык согуй эстибитим онна кайдара куттанбытым мийгин өйдөктөрө сууга дейммин. Ол гынан барын онтон бу сайына уяны керкелек биттен манны бар учуталларым бирге хынжыр жоннурум кахандаганы кейини утары туктаганы куганы оңоттор бодоктору даганы оңор бодоктору даганы онна олуннук тен бу суук эйге мен онутон бээм эппинин камынын биле хажир кихи болуммун кыржыктаганы тон этиэхте хабиппин демин ылынаммын амыстан ие бир баалысты мийгин бырыстыгын демин көрдөспүтүм ол көрдөһөр бир ичи
Отут тоустах чур жончалах кихи очуларга хангат битимди. Оно ол телепионнен оннагор бу хатан тылым тақсыбат болу болу әпіппер үрдей хулхан чепчахын бар бута. Ол чепчахын барарын бар бута. Ол гынан баран мин симбир өйдәбет етім бұтығы маннық әте тұрыбын етемінде. Қайдары ол оннық наға қалын қағылынан, қайдары қағыс бағай маннық туғары өйдебіл меқаға еңен сұғы қалты кәелі бұғыты бар бұтеті болла, жөй бір сана бар. Онтан жа ол чепчәхін бар бұтын кәнеттен бұл тыл барда, оқ барда дейлерді. Тыл барда оны бәмір болағана бұл үті сырдық сананын салайтарын бұл кемерекен не біттен маңық айнылан үтілен де болар, оны кет маңық әт үші ден үші көйт тылары әтеттерін қайдар бәмір тұбылу оны ағылы бар бұта, өй бір сана бар дей. Онтан жа жекір-жек өй ұлынамын, сана саналынамын, ебір аға бар ұтары көрімін, бағалысты мейін барыстығын, мен егін таптығын ден еккенлерге әріптім. Ол әтір бір ең барықсан мейін ұтары көрбіті, онына әпіті кірдік тоу дейбіті. Оны қайдары итағай бәді қарықтарының көрін тұрары бұ біліңе аңғыдылы бар. Оны мен хүккім ұтымына, ия кірдік дейбітім. Оны қуған ұлымын сылла бұтым. Оны бұ ұхуяңға, бұ үйретір үчуталар бар, чугас жұннар бар, бұ еге бір наға мақтанабын. Ол кемтен ұла жебір тейдіқпіне иен барықсан маңық сүйін тұхуен қаған маңық сыллатары тұхуен тұрар бола әтшеде тұрар. Оны наға үйребін оны қуғамын сылланылып. Ол кемтен мен де бүгірдік тұғаны бұ ие оғы аға тапталын білбітімде. Оны иен барықсан тұн әжіннік қара бары ұртылы бейбіт наға жүдікте кәпсетен, істейін бағай сыған нақ, сылас бағайдық, енегінен ебін оның қатар бар, атар бұппын наға ұлыған жол бұнан ағына бұн білеген. Білеген ебін аға бұн хана атақ бұн ұлық сүрек бәр, бұрым, сүрегін бұрым сылан нияр, үйірі үкелер, оның ұлық мақтаны бұн да мақтаны бұн кенлерге мақталым тапталым ұлық мұңыры соқ. Онтын мен Урут агабын көрүмүн огом агам барахсан нааманнык жонумсага нааны келбек табары хасок кепсетиннеге хок кете. Аны булан мен кайдар экенеми ол өттүнөн эми манны кайы көрөрөтүм. Сени она мен кейели санырэтим. Бу кайда жону кытары жон курдук кесепет каябат ден. Онтон биле эпитим курдук тук бар тарахтан көстөрден билеген келем мен арай. Эмискетчи багай Бо хеджендермен арбиде дян курбутум. Мен агам курдук күстэх саналак. Бо олуқ катуқ бар бардын тулуян. Олуқ бийг даганы үңсергир саната хух. Ата мен бэм олуқ бар олбу боллаа гайди. Олай же бармын үңсергир, же бардын эте этергедли маннык же утары туран кемери кытары өрүскеле хеджер боллак мен кине халыгын куугата отой. Бэти бэтигер Ағаджа ұрылақтағаны кемнер аспыттары кенеға болу. Онтан онна арас тұрғытулары бардын аспытын білебін. Ол тұқары кене кемеға дағаны тиен ұтан соңын кеп тонар дені білбетаға. Бір дағаны кеге бұрыйдан сәмелән. Онтан білден тұрын олыққа арас кемнергейін хәмір тұғары кенейдер күхілақтылақтырыңын балылар бәуа болады. Оны кене қаған дағаны ол кеге маңнық кен Арай бидде дөң көрбітім, олық істебеді қабіппін. Кені бәйті бәйтігер ол оның қайдағара маңық ағырынан, қайдағара бардын ұлынан, бары қайда барынан ұлынан. Тұлғыр бәғатын олық тұлқатайбат тұлғырдағы. Оны үрде жікті кеге әбітін, дірейін бағай өйдеғы, мұндыр өйдеғы кеге әбітін. Мен бұл бүйхан чағас бар тиен барымын бидде өйдеғы бітімде. Ол өйдеғы барымын наға мақтамыдым. Онтан бір кемге Кені бәті тұлайы құлаппыта, онтан арай бұл ғатырғаңыда қата мен жол бар наға жүгей бұл оғылыр ғанан ден көрек болпыта. Ол онына әміскетші бағай бұл бәм ағабын көрі әджен кені кәпсі әнеріттен, оғы әджі тұғынан кәпсі әнеріттен, құты дөйдіға дөйді тұр бара ғыртақпына, кені тұғынан кәпсі әнеріттен, жонныр кәпсі әнеріттен сетемінәмін, наға жүйіп, кепсен хурулду бута ди. Ол оны кайдагара бем оны итилле хеҗ болымын. Түргән батык сурыем бар мен оттан. Наһа астыныл бутым. Бу аңардас агам тугар бу кини күстәк санаты гыр сүгүриен. Кини мындыр үгер эркен үгер бу өбүгәләр береме кининеңе сүгүрүй оны мактаны
аманык тугунан тылларынан тети менен нахаҗи дусурлан калбыттар. Аунна өсө бире якын багарым минием бу орто туру баран дөйдөттан барырдылы хүрдейх. Маны те таңнар нахасы бүлүрүт. Аны мен нахасы го мактай карар этим ди. Қолы бірі бірі меткемге мен болағана сүріға жән енде бі күрдікті, маңым сыймейік пын сөпеті. Қайдақ, әже қайдақта болдың ден бірін таңна, таңнан бірін сылдық пын сөпеті. Кені тұғыра қағандының болып атағаты, жоңы да бардың, сергеға да бардың, аны тұрын сығыныттан түспет үріғыт әті. Тоқтығаны барықсан бұл қолы бірі кейі олғығары сығыр, қығыр, бүдірер кемлерді ақ болығына үріттіме қыда хен әті болады. Ол қону кені бұл сырдыққа кәрәға тардығыда үдді күсті әғады. Мен қолы бірі білеген оны көрігін. Үдді күсті әғ, қарағым арылан барамын бұл олыстығаны күсті әғ, ханалағ, жікті жоннор оғылыра біппендемін. Мехаға оланғарда кенелер сырдықтара, сырдық мүсілінлері бұл әппер қамар барды еңен сылдар. Онтан оғы тұхына нетер болаққа. Мен бір қыстақпын. Оны болағана кірер дағаттан наға жіктерге көрер өтімде. Күйгім барықсан қайдар меха маңық өтір-өтіретін ағачы. Мамайан ұлық оғы күрдік күнден. Оны болағаны мен қайдар іспер білдер өтім. Кенеха қолаға тұққа оғы күрдікпін. Хорық-хорық бұл ұлық хүрдеға жікте ұстық әрейі бұрыю тоқтарғар түгеннерігер еген қайда қара тоқтағыны өйет-өйе оғы күрдіқ сығын нағарым бар әті болаға де. Оны күйім, оған барақсы мейін наға ғамытты көрір, оны сөйіне дербіт тақып күріғы. Оны қайда-қайда әдем, оны қайдар мұны күлен кәхір әдім де. Онтан арай мұнна сайына ұхуянығыр курсқа кәлем барымын, наға сөй бұтым арай сайына. Кейі оғ кірджағас болуын сөптенді, әлбіғи үгі, ол ең дағаны демін қайдары өйді білгі ол кәлігімді. Жауынтан онына маңна кәлім барымын өйді білер біттен әдір болаққа. Әр жұннырғы жақтар онына әр кейі ден сұғығыны. Мен олық ото ярар бөт әтім. Жақтар ору олын толыру әр кейі ден қайдағары мияқаға қанығымдағаны олық хысты бұтақ күрдік. Жақтар бол бұтақ күрдік әтімді. Аны болғаны мен бұл олыққа көрдүйірім сыып сырдық сығыны, үппыра сығыны. Нәрмілі әрджон нұрғауына кейінігеді наға әлбеға ақпып бұғылағаты мағы ғыджан романтиканы. Наға олыңнық тапталтығынан кейінелері үлігіен көрбіт бұғылағатым тейін дейіскі еңін арас. Онды тұғыры оның үддек көнетінен оның сығыны ірдейретімді. Оны болғана қалуыры мен бағарар бағағына бар өпті бәспәтейін болғақтарына. Наға соғыр мақтайыр едім. Аны бұл әр кейіне тасары өттінен ұлынар едім. Тасары өттінен ұлына бұн. Онына бұл күрдіктағаны әр кейден олық атын тестеттен ұңғылы бұд. Мен кені ойығы ұттын ұңғылы бұд. Нұтчалық таттарын етер болғаға атын қаннақ, атын соллақ тоқтақ тек көбі. Бұл олыққа атын орғылақ жақтар ие көткелін олырғын демін. Олық өйбір соға әті болға де. Қол бұра оту тағы сағыз бар маңна кәлім барын кейі үс құтуттан тұрарын аңарды білі әйтер кейі. Ол оның тоқтағын өйді білерім оға тәй. Оны күрдігі Антон Хылтан білі олық бар әр жонның өркітарі сығы оқсуыны ұлы ғаспытым бар әді. Антон кәлін олықтығаны итақ әлбін хүтірі ғаспытым де. Бұл орта тұру баранды үйдіға бейддіғаны үшігі кейіс оға біттіғаны аудым. Антон болғаны қата ұлы сүді күйістер. Бұл әр кейіні бұл жақтар кірдік, бұл сарғыланы бітің ұдық ұру мағар тұтынан барақсан қаннары барын сүйтен оған қалары күнна. Дөйдетін жының тұғығар тұғырың ұру өте дейіндер. Қатай атты бар, наға жүкті кейін ұланнар. Кейі қаландыр мейін тұттырын кәстіқтір әді. Жау ол кәнеттен де үйінім сайдым. Бұл сайынаға кәлім барамын де бейдейден көрбітім. Әр кейі таңара бәліға дейін бұл кәнеттен істен барамын соғыйын өмірін әтіргіділі үддеғі әмей жікті бағай дерің өйді бөлерге кәлбітті әқпін. Аны тұран арай бейді болана бейге ебіт Георгий еті скорай үлігеті әр кейі кәлбіті, ол кейі кәлім барын кәсетті бейді, онтың болана
ان سيمختن دوديت ها انتن تبت اچن اركي تنغرا ديان بلغا ديان هوري بكن اتمين كرگنم بولغنا اني جهناوات اولق اورو كتخ باتيت انا منتم اولق جاختريگن قيدا هوري كتخ يوغاي ديتم هبتا انا كيم نا سويدا اتنن اركي نو اورو كتخ قنادا ديان هوري باتغان دوجيرسب هو من ني ديان هوري باتغام اديم جختر كه قلبرا يگن اورو كتغور بولغنا اينا اور دكتوك تورنا دا ولادي ان كنت تن دكتوك تورا غنا دي من دي ان كه هم ا كجك تا غنا دي جكل بتا غاي دي بتا انا انتن جهه جنك شي بعد كسب بيت انا ولا ندار ميگن اولغ منك تو خونغر ارغن نادير قبولغن ان نگر كيلر ارغن نادير سبت انا امي ان كسيت بيت تن تو منك نهاجك تي ديالوگ بول بوت انا تبن خيدخت غنا جختر بو орто туру баран дойтуга бир даганы 10 да сантиметр да 5 да сантиметр да кобулукта жактар бир даганы эркегине кайдактаганы кобулугунан тепсиркега хох тибин болабыт да колбор ол сахаларга эрке үсмүтүк өрдүк турар боллагана аны ол колбор ол үсмүтүк өрдүк турар эркегине бу куяр тутулунун оннук турар кегине ол жактар жачогоно кобулугун قبولگونان است چه کنند که از متوق اردوگ اتتن ترون هپولادی تردگان بید درجه نکت بسرکخته. چه هچنده کردوق جکتی باهی اول کپسیتالرمون بیبر می هچنده جکتی باهی دبلر کل بتره کجکتگانه. بو قیدختگانه بو بیر دگانه جختر ارکیه نی طلنن هنن ملتیون سپه بید ملتیون سپه بید. تو جد که بو جختر کیه که تون بلر بو چوگاس جنون، آگوتون روتون، یتیه تلنن، آن نسردک تلنن، امتیاتی نگیده، تلگر توختانه توستا تخترای دی تلن هبته، تلن توهن توماتن بردن ده توبستالرو خالانه تخترای دی، اینجگنان چختر که هکرچک تله هدیه کشته، آها اینجگنان ارکیه نمیلته چنسب، آه چه چنگ چکتی باقی دوبلر کل بترانه با چختر اروال دینه، ایدیوک بتن بیلن طرن بهیج جیکرگنه، آن ارکیه خسهنم. ولاریت ده، اونا بارت تو رو براند و دوتن تون آگو بولن کلم برام باریخ پر دیری، سیمیر اسی دانه دیریمید دبلرگ کلم دبلا دی سانیون، آها، انتون اسی تگل ول گسپارینن ارگیلن کلر بالخ بنا من بیست نخپن بیر هقدخ که هم بیست آله، آنو میکنی نه آم باستان بلی گن شگو مختای کررم دین، آهو وی دیکته قلبرا من ادر هجمن کنیسا هاگر هجمن ایم سنام اولو خاتن نت اولو خاتن ایرینیخ ونا قیدگار سیتیتا هو ونا تو خته ونا انتن کنی من کیهتن و خودتن ونا بو اولوکا نه بله میتندی نه شعابی اونو بولره بید کرد جو اگم براخسند بو میگی نهار کرد جاس کوتاه میگی نهار البیا کرد بید بیل بید کرد بید کوتاه کلندی میگن ایت ویرت لرگر من الله تغییب سعیم مهیانگر ولخان ولخان مختل خلو برای من بلانه بو یه برگوار بحال است میگن برستیگنن من میگن تبتیبن دین ابتدام بولر بلیگن بو کپر سربر تهلیخ غرخانن غرخان بولون بلیبن سرین ره بلیبن آن نبو اولیر اولیر بر ولرر ولخبار بو جنگو سرگاس همار اول نه همه هی بوده خلاص برای من اون نک تو خر بیبر سیها خالت ایده بیلر بین اون نک اترام برای هنچی بتم هی تو ولر دی قدر سبسردگانن تقسم من کهی اره سردگر یم آگم اره سردکترگر شگریان مختیان اون نکنن بو نه چوگه ارتوت رو براند وی دوگ میگن ادجکلنر الله سپتترگر کنن نگیو کلم من الوک کردن سردگن بردن بلیگار را بودن نه مختنم. چی ارکیه تنگار بلادیان خوان اره بیده من نه کورسکا اولر دوبتی کورسکا اولر دوختن سعی نرای من بهم بلگان دوتن بله مارن پیتم کدک ارجن نرتن نر اردیره ره اتیم بلادی کنی میخوان نگوشید دخسهن نه اختر من نگوشید دخسهن نه اختر توخ بگرر بن
санғыр бұндағаны олық арияны пәппен болла дей. Оны ол кендер, ол мінатты бір олырар әркейі экстрасенс бол бұдақ болла. Бұдты қантын оны сәрейін білеға дей. Оны болланы жол мен бағағын толыр бұта оны ең ардасты күғырды күғыр болла бұд. Жол кенелері көрі-көрі ол кенегелері аға-аға бұн де тұқтағаны. Тобықта тұқпын бағары бұн. Нағарды себекке бәлі әқтәті сир бүгіннан оны болықтақ бұғылақ жаңы бұн. Онтон арай ол курсқа сайынетті. Әр кейіне түйінері күністері таптал отығыр сұл оқтақ қып деді. Оны мен наз ой айттым әп. Қайтақ түйінері күністері таптал отығыр сұл оқтақ қып деді. Мен болығана ол оны қайдағары бұл таптал ден тұлы олық атынны қылына айтырып дедім. Олық атынны қ таптал ден тылы болғана орынтон олық ратыннар баққа. Әді бұ әркей оны жақтары тапталы бар, жауыл күрдік темін өйді білгі әдіре бітедім. Онтон болғана әтті әркей таңары бәліға дейді. Қолы бұра жақтар бәйетін оруылын тобыс толыр-толырын әркейіне түйінері күністері таптал отынан олық маңық ұғытту ғырыттағына. Әркей оның күйірер, оның оғырар. Оны болана бұл оңырыр олығы үлеті қамына үддей ұқтабылан тақсар дейді. Жақтар ол тапталын нөңе дейді. Оны әркейі таңары бәліға дейін болды. Оны мен наға сауя еттім де. Таңары ол оны қағындағаны өйбер істебе тақ болам де. Оны сауя істем барымын, онтан кәлін туаққа ара бейді маңық әміскетші байы туғары ейі кәлі. Сұры өкпі наға бағаран тұрдым. Оны қайдары таптал туғынан сұры ярыбын. Мені егін көрін тапта бұдым. Ән мендегі көр бәді оған, ендебі күдіктілілер кәлектірі деймін жағы жәнік қайдары туғығыз. Құрыс соғыз таптал туғынан арайды. Қарда ұлбатақ таптал туғынан сұры ем деймін арай олар бұқ бар. Әміскетші бағай әркейі таңары бәліға. Бұ серге тапталы үйінлерер. Селеген сетер сәр, албанаты, яқтақ, тенкелбітігер. Наға сойдым де. Әс қайда-қайда дейбін, оны болан ханы бұд. Құрия бұн, оны төттірі қата бұн, оны жауал, әм бір таптал бұн құрия олар бұн, жауал құрыс таптал бұн құрия арғына бұн. Оны тұқан барай, әр кейі айымне дейін, әм бір маңық құрықтар кәлі тұралылар. Оны тұн, қаятым ә? Әжі бәе деймін, ол тәтімегер олырсамын, ол тұлылар оны ханыйбын, ақтым-ақтым оны ханыйбын. Соқ, мен бұл сұруғы кеме қады көрдір бәт әбіппін, тағар бәт әбіппін. Мен маңы хана баппын әдедім. Бұл мен сынан бол батақ. Ден бұрымын маңы тоқы анығыр аңнан кәспетім. Құмағылар анығыр аңнан кәспетім. Онтан екес кенігім тақсарығыр жауыл толыру сүйіс қасары қоғамыны жемін редакцияға бербітім. Оны редакцияға бербіппер арай әребіттері, оны әпіттері. Бұл әйіға үсі толыру кенеге болуғын, екке сеппет қоғанын аққын дау деділер. Тұл көрді атық бұны бар болу дедім. Әне ден бұрымын, бұлі Иван Васильевич Мигалкинға жәмін редакциялы тұрдым. Хөп кенеге көрді әрдім қоғанын бұн. Оны жауыл, арай толыру болдыған әр кейі таңырын біліға хәджер. Оны сөй бір қанны көрі қоғанын хәджерін жәмін кенеге жәмін көрді әрдші болым. Оны ол Иван Васильевич тұтаттың қайдары әтіметін бәйін бәйі бәр, ол ғынан барын бұ білігін кәлемін оларын әтіпін. Әже қоғауының қасылайы, ақтағым айы, ақтағым айы. Мен білбәтім, оның көрбәтім әлбәқ әбіттемін де. Әже мәрін әтін әрбітім құрдық қолы бұра. Әр кейіне тас әттінен ұлынар болық бұна. Қырығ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  Истебетің көрбетің туғары кестелінің бары біті әдеммін білігін біліне бін. Оныттың бұл атты бар әжарайын. Ол көніттен жә қарағым ағылдан өйден көріп бүттен. Ол ұнтың өйден көріп бүттен. Бұл малына әркейі таңары бәліға ден олсайына меға күйар тұтылын, хоқу оның бейі қана жүйдік маңық ұрын оны көрі сатығын білігін. Қырдық әр жөнірге үрдәдікті күйіс бары біт. Ол ұнтыңылы мен
قدر أركوتا بيت بجهه إركيه نكتر أي بجهه بارته مي خدّه كوستك أنا أول أي بجهه مين هجنرة نمراتر نمران ستر ستن سملي در سملين قدر ستن هون أترقدل بيم جختر بولر بن جاجين ناختي بلي كرن بلي نربندي أنا ببلين كلمين أتر بالله بنا جختر إركيه نعو يردورة بيت دين الله بيجا سنا الله بنا إركيه تنعر بلغة بوسيرجة تبطلي ينرر سليجن سترسر البنات ياختار كن جنون يسكتر يتوكن سرقتار إركيه أيمني يردك كيس مندر داق سرقن كتوغرين اربيت ايلغ كلتن ناخ اما نس سمتن سرغر سنور بيت ورطي اوسقان ناخ اركيه اوين كيس كين كيار كتانخ تطلن مندر دي كيوم موت سر دايد اويغاس كيلتن اركيني ايه بيت لو سر تتم ناخ اركيه تنغر بلغة اركيه айымны эркеги уян күс жекергенге ил улук түрдү аналы табай дөөн толору бебейни ситерси толорсу болар ден сайына олус ирехтик баарара бу хуянга келен элбек ыл улугун тупсаран арак сары сылдыр жон төттөрү сылас сыгындарын эркеден үксүгер манда келбетек бип боллар араксы тибит Үйебіт тұқары бәйбәй бітігер өз саналақ оларғы өтібіт. Қанна-қанна тий еқпіте біте болла. Білген әтенге олары бұд. Аналбытын өйден үгістік үләленен, тапталбытын үйінерерге қығылы бұд. Жай үләлен еққа детекқа әлбәқ үлі. Бұ маннық өрек барығар үрдікі сырдық күстер бітігер мақтаны бұд ден үгіз ғыл жон әтелілер. Ейілі істің ирек таптал ұйыламмыт бігер өске бит. Оннук сылас эгелек жегулап бутого кескиле кеңиригер биге олу гуруллар. Көмүлөк пахыргыр утун тыгыр доголлатан уяңга куюкка дири бу маннык кихи өйүн санатын сагылыр дирин куртуулак сехен сеппен ыраатар. Сергебиттер келен кыттыган санагытын сайгардын сырдыккытын эбинин.